Уый зӕрхорз нартиликӕстӕ базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан Олдсбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт фатертӕ ӕввахс рӕстӕджы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕнис ног бирӕуӕладзыгон хӕдзар. Сӕ куысты ныхдуртӕ цы проблемӕтӕ сывзӕр стоматологион поликлиникӕйы. Хорз лӕвар сывӕллӕттӕн рӕхджы мыхуыры рацӕудзӕн ног аргъӕутты чиныг. 75 бинонтӕ бауыдзысты ног хӕрзарӕзт цӕрӕнуӕтты хицӕуттӕ. Ӕввахс рӕстӕджы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕнис ноджы иу бирӕуӕладзыгон хӕдзар. Ам ӕппӕт куыстытӕ дӕр фесты ӕмӕ аразджыты архайды фӕстиуджытӕ бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Инвестицион программӕ ӕххӕст кӕныны фӕлгӕтты Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгыл раздӕры ӕмдзӕрӕндоны бынаты арӕзт ӕрцыд 75 фатерон бирӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзар. Нӕ республикӕйы арӕзтады министры хӕдивӕг Гаглойты Сергейы ныхӕстӕм гӕсгӕ, объекты куыстытӕ фесты графикмӕ гӕсгӕ. Фатертӕ сты иу, дыууӕ ӕмӕ ӕртӕ хатӕнонтӕ. Сахъатджын адӕймӕгтӕн та фыццаг уӕладзыджы рахицӕн ӕрцыд ӕртӕ фатеры. По строительству 75-квартирного жилого дома, расположенного по улице Братьев Губавы в городе Цхинвал. Начало строительства было в 2020 году, полностью работы завершились в 2021 году. Стоимость объекта составляет 214 миллионов 644 тысячи рублей. Они разбиты 25 это однокомнатные квартиры, 25 двухкомнатные и 25 трехкомнатные квартиры. Подрядчиком по этому объекту выступала строительная организация СТМЮ. Это одна из лучших организаций на территории Южной Осетии за последнее время. Дыууӕ ӕмӕ ӕртӕхатӕнон фатерты ис дыууӕ санузелы. Бӕстыхайы систӕ ӕддейӕ амад сты агуыридурӕй. Ныры рӕстӕджы цӕттӕ цӕуынц документтӕ ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы объект лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Цхинвалы горӕты администрацийы балансмӕ. Строительство жилого фонда, объектов жилого фонда продолжится и в 2022 году. Инвестпрограммой предусмотрено строительство трех 75-квартирных жилых домов по улице Остинская, 207 и со сдачей двух домов в 2022 году, а один дом, переходящий на 2023 год. Также в 2023 году будут завершены работы по строительству 18-квартирного жилого дома в поселке Знаур. Афтӕмӕй ноджыдӕр 75 бинонтӕ суыдзысты райдзаст ӕмӕ хӕрзвадат фатерты хицӕуттӕ ӕмӕ уый у ӕхсызгон хъуыддаг. Фатертӕ байуардзӕн горӕт Цхинвалы администрацийы цур сӕрмагондӕй саразгӕ цӕрӕнуатон къамис. Лотаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Фӕстаг бонты нӕ республикӕйы территорийыл рауарыд стыр мит. Ӕвзӕр боныгъӕдтӕ сагдзинад сӕвзӕрын кодта автотранспорты змӕлдӕн куыд горӕты уынгтӕ ӕмӕ районтӕм фӕндӕгтыл, афтӕ Транскамы трассӕйыл дӕр. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй фӕндаг сыгъдӕг у митӕй, фӕлӕ хицӕн бынӕтты у их. Уымӕ гӕсгӕ министрады сидынц шофыртӕм, цӕмӕй фӕндагыл цӕугӕйӕ уой арӕхстджындӕр. Митуард ӕмӕ уазал боныгъӕдты аххосагӕн Цхинвалы горӕты уынгтӕ ныййихсты ӕмӕ тӕссаг уыдысты куыд автотранспорт, афтӕ фистӕгӕй цӕуджытӕн дӕр. Горӕты администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ афоныл рывнӕлдтой уынгтӕ митӕй сыгъдӕг кӕнынмӕ. Фыццаг уал асыгъдӕг кодтой скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты раз ӕмӕ фӕндӕгтыл та апырх кодтой сӕрмагонд реагенттӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ныртӕккӕ кусынц фадӕттӕм гӕсгӕ. Ӕрӕджы дӕр ма стоматологион поликлиникӕ йӕ куыст ӕххӕст кодта нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Фӕлӕ рӕстӕджы цыдимӕ ифтонгад хӕлын райдыдта ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ архайды фӕзынд ныхдуртӕ. Проблемӕты тыххӕй нӕ исӕн къордӕн радзырдта поликлиникӕйы сӕйраг дохтыр. Уӕлдӕф ӕлгъивыны ӕмӕ дарддӕр кусӕгон инструменттӕм дӕттыны тыххӕй стоматологион поликлиникӕйы куыста фараст компрессоры, фӕлӕ уыдон цадӕггай райдыдтой хӕлын, загъта нӕ медицинон уагдоны сӕйраг дохтыр Плиты Виталий. Фӕстаг рӕстӕджы бормашинӕты уӕлдӕф сыгъдӕг кодтой, чи ма куыста, уыцы дыууӕ компрессоры, фӕлӕ уыдонӕй дӕр сӕ иу фехӕлд ӕмӕ ныр иунӕг кусгӕ аппаратыл цӕуы стыр уӕз. Очень слабо осиливает, вынуждены пока кто как может закупаем дополнительные компрессоры сами за свои деньги, чтобы хотя бы как-то работать. Но это тоже не выход из положения. Это не выход из положения. Все равно их надо ремонтировать, и чтобы они были в строю. Стоматологион ифтонгады сӕйраг хӕйттӕй сӕ иу у компрессор ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕвзӕргӕ проблемӕ аиварс кӕнын хъӕуы цыбыр рӕстӕгмӕ, банысан кодтой поликлиникӕйы. Ацы проблемӕйы тыххӕй зонынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады дӕр. 8 штук нужно ремонтировать. Поэтапно мы уже писали в разное время Министерство здравоохранения письма о том, что они выходят из строя. Но, к сожалению, из-за финансирования мы не могли их отремонтировать. Мы уже писем 10 точно написали в Министерство здравоохранения. Слава богу, сейчас есть понимание Министерства здравоохранения нашего, то есть и Наниева, и замов, о том, что это первоочередное дело. И они работают. Думаю, что в ближайшее время нам выделят эти средства, чтобы закупить и отремонтировать это оборудование. Стоматологион поликлиникӕйы ма фехӕлд сӕ рентген-аппарат дӕр ӕмӕ дӕндӕгтӕн ӕмӕ ӕфсӕры стӕджытӕн сӕ нывтӕ сисыны тыххӕй пациентты бахъӕуы Цӕгат Ирыстонмӕ ацӕуын. Панорамный аппарат – это для детей, вот когда или там, допустим, переломы челюстей, или вот брекетная система, когда ставится, нужно всегда обязательно делать снимки. Этот аппарат у нас вышел из строя 3 года назад. До сих пор мы не можем найти эти 1,5 миллиона рублей, чтобы этот аппарат, а он единственный во всей республике, больше такого нигде нет. Его нету ни в РММЦ, нигде. Вынуждены тоже без него отправлять людей в Владикавказ. Стоматологион поликлиникӕ ныры рӕстӕджы йӕ куыст ӕххӕст кӕны фадӕттӕм гӕсгӕ, сӕвзӕргӕ проблемӕтӕм нӕ кӕсгӕ, ам пациенттӕн кӕнынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Тӕвд кӕнынц ӕмӕ риссынц сӕ хъуыртӕ. Ахӕм симптомтимӕ сывӕллӕттӕ бахауынц рынчындонмӕ, фӕлӕ уыдонӕн сӕ фылдӕр хос кӕнынц амбулаторон ӕгъдауӕй. Рынчын сывӕллӕтты хсӕн тӕссаг вирусӕй рынчынтӕ ис ӕви нӕ, ӕмӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Фӕстаг 2 къуыри сывӕллӕтты рынчындоны поликлиникон хайадмӕ бахатынц фылдӕр сывӕллӕттӕ. Ацы хъуыддаг баст у боныгъӕд кӕй фӕуазалдӕр, уыимӕ, банысан кодтой дохтыртӕ. Идет рост, сезонный рост заболеваемости по ОРВИ. Заболеваемость пока не напрягает нас. Нету пока той вот вспышки, которая вот ожидаема, скажем так. Сывӕллӕтты рынчындоны бирӕ пациенттӕ нӕй. Ам кӕмӕн хос кӕнынц, уыдонмӕ ис температурӕ ӕмӕ риссынц сӕ хъуыртӕ. Фадыгон дохтыртӕ рынчынты иу хайӕн рафыссынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕ ӕмӕ уыдон фӕхос кӕнынц амбулаторон уавӕрты. Людям надо сказать, чтобы они были бдительные и стараться вот больных детей в школу, ну, в организованные коллективы не приводить, лучше переждать дома, лучше перетерпеть, перестраховаться. Сывӕллӕтты хсӕн коронавирусӕй рынчынты нымӕц у тынг цъус, загъта нын Бӕгъиаты Джульетта. Тӕссаг вирусӕй сӕйраджыдӕр рынчын кӕнынц хистӕр кары сывӕллӕттӕ ӕмӕ йӕ уыдон дӕр сфӕразынц рогӕй. Вот какое-то время было до даже вот в ноябре вот, ну, как-то вот отмечали рост, но процентов так немного. Дети болеют меньше. Есть случаи, конечно, заболеваемости. Вот, допустим, на той неделе у нас тоже выявились больные, ну, тест положительные, больные коронавирусом. Но они изолируются, и санэпидстанция очень жестко прослеживает вот те классы, которые они посещают, они закрываются на карантин. Бӕгъиаты Джульетта ма банысан кодта, зӕгъгӕ, поликлиникӕйы куыст ӕххӕст кӕны ӕрвылбоны режимы. Ӕнӕниз сывӕллӕтты басгарыны нысанӕн уыдон райсынц къуыри дыууӕ хатты, дыццӕг ӕмӕ цыппӕрӕмы. Биазырты Стелла, Медойты Ренат, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы территорийыл ног штаммӕй иунӕг рынчын дӕр не рцыд регистрацигонд, банысан кодта республикон рынчындоны сӕйраг дохтыр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, нӕ бӕстӕйы уавӕр ныртӕккӕ у стабилон, фӕлӕ карз низӕй хи бахъахъхъӕныны нысанӕн хъуамӕ ист цӕуой ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регина. Нӕ республикон бирӕпрофилон медицинон центры инфекцион хайады сырх зонӕйы уавӕр у стабилон. Ног азӕй ковид-19-ӕй рынчындонмӕ чи бахауд ӕмӕ кӕй рафыстой, уыдон нымӕц у ӕмхуызон. Ныры рӕстӕджы сырх зонӕйы ис 33 пациенты. Хӕдзӕртты та, ома амбулаторон ӕгъдауӕй хос кӕнынц 165 адӕймагӕн. У нас в инфекционном отделении роста как такового Прироста пациентов госпитализированных не наблюдается, но спада, который мы бы хотели видеть, тоже нет. За эту неделю у нас умерло, к сожалению, двое от осложнений коронавирусной инфекции. Количество пациентов колеблется тоже до 35-36 пациентов. В данный момент 33 пациента. Из них четверо в реанимации, из них двое в крайне тяжелом состоянии. Поэтому расслабляться, я считаю, нет сейчас никаких предпосылок. Ног штамм Омикроны фӕдыл дзургӕйӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы регистрацигонд нӕма ӕрцыд ацы низӕй иунӕг рынчын дӕр, фӕлӕ ныридӕгӕн фӕзынд Цӕгат Ирыстоны. Особенно это касается распространения нового штамма, так называемой новой мутации, да, коронавирусной инфекции омикрона, который, по нашим данным, в РСО-Алании уже распространяется. И у нас, к сожалению, наши ПЦР-тесты по последним данным не всегда чувствительны к новому штамму. Поэтому даже при отрицательном ответе, а это было и при других штаммах, и при дельта штамме, и симптоматике, все равно должны мы все обращаться к врачу, даже если у вас отрицательный ПЦР-тест. Ацы карз низӕй хи бахизыны иунӕг фӕрӕз у вакцинаци. Пациент Индирайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ногазон улӕфтыты фӕстӕ ӕмбӕстӕгтӕ прививкӕтӕ аразын райдыдтой активонӕй дӕр. Вакцина, как уже неоднократно было сказано, воздействует на все абсолютно штаммы. Как воздействует? Вы заразитесь, но будете легче переносить заболевание и уж, конечно, избежите тяжелых последствий, и, что самое главное, не приведет это к смерти пациента. Все должны вакцинироваться. Еще раз вот напоминаю всем нашим гражданам о том, что у нас сейчас в достатке и «Спутник Лайт», и «Спутник Ви» двухкомпонентный. Скъуыддзаг ӕрцыд медикаментты цухдзинады проблемӕ дӕр. Куыд банысанчындӕуыд, афтӕмӕй хицӕн препаратты цухдзинад ӕнкъардӕуыд Уӕрӕсейы дӕр ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ рӕстӕгыл сӕ самал кӕнын фӕзын. Ческъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Хорз лӕвар сывӕллӕттӕн. Ӕввахс рӕстӕджы рӕзгӕ фӕлтӕр лӕмбынӕгдӕр базонгӕ уыдзысты аргъӕутты алӕмӕттаг дунеимӕ. Уыдонӕн мыхуыры рацӕудзӕнис ног чиныг. Йӕ авторы ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕн мадӕлон ӕвзагыл чиныг рауадзыны руаджы уый ирон ӕвзаджы райрӕзтмӕ бахаста йӕ хайбавӕрд. Ӕввахс рӕстӕджы мыхуыры рацӕудзӕн аргъӕутты чиныг Алӕмӕттаг дуне, кӕцы фыст ӕрцыд ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл. Чиныг сывӕллӕттӕн суыдзӕн хорз лӕвар ӕмӕ уый кӕсгӕйӕ сӕхи банкъардзысты аргъӕутты дунейы. Чиныджы ис цыппар радзырды, кӕцытӕ авторы хъуыдымӕ гӕсгӕ цымыдисон уыдзысты ӕвзонг чиныгкӕсджытӕн, уымӕн ӕмӕ дзыхӕй дзургӕ сфӕлдыстады фӕрцы сывӕллон райсы ӕмбӕлон зонындзинӕдтӕ, уӕрӕх кӕны йӕ фантази дӕр. Чиныгы ӕмбырдгондмӕ бацыдис, бахаудис цыппар аргъауы. Уыдон сты Арсы шеф, Рухсаны быдыр, Михалы балц ӕмӕ Зардын ӕмӕ Фыдзонды аргъау. Цӕмӕй чиныг кӕсын цымыдисондӕр уа, уый тыххӕй алкӕцы радзырдмӕ ӕмӕ хицӕн хӕйттӕм бацӕттӕгонд ӕрцыдысты аив иллюстрацитӕ. Чиныг у тынг хуызджын, зӕрдӕмӕзӕугӕ ӕмӕ йӕ саби куы райса, ӕмӕ йӕ куы арафӕлдах-бафӕлдах кӕна, уӕд ӕнхъӕлын и зӕрдӕмӕ фӕсӕвджынис, йӕ гыццыл зӕрдӕ барухсуджынис, фӕлмӕн, рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ йын фӕзынджынис. Ӕмӕ кӕд кӕсын зоны, уӕд ӕй бакӕсджыни, кӕд нӕ зоны, дамгъӕтӕ нӕма зоны, уӕд та йӕ ныййарджытӕн бакӕсын кӕнын кӕнджыни. Авторы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый фӕндыд аргъӕуттӕ мадӕлон ӕвзагыл ныффыссын ӕмӕ ахӕм хуызы йӕ хайбавӕрд ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны ӕмӕ райрӕзты хъуыддагмӕ бахӕссын. Нӕ фыдӕлтӕ сӕ диссаджы ирон ӕвзаг ныууагътой. Ӕвзӕр ирон ӕвзаг хъуамӕ мах адарддӕр кӕнӕм, уый у нӕ хӕс алкӕмӕн дӕр. Мӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон куыд у, афтӕ куы архайа ӕмӕ иу гыццыл тӕпп дӕр куы бавӕра йе апарахат кӕнынӕн, уӕд нӕ ирон ӕвзаг нӕ фесӕфченис. Ӕмӕ уый тыххӕй фыссын ирон ӕвзагыл. Ӕмӕ сӕ стӕй ратӕлмац кӕнын уырыссагмӕ, цӕмӕй нын уырыссӕгтӕ дӕр базоной нӕ культурӕ. Джыккайты Белайы ныхӕстӕм гӕсгӕ чиныг мыхуырӕй рауадзынӕй дарддӕр ма цалдӕр аргъауы фыст ӕрцӕудзысты аудиоверсийы хуызы дӕр. Мӕнӕ ацы аргъӕуттӕ ӕмбырдгондӕй йӕ систам, хуыйны Арсы шеф. Удар медведя. Мӕ эрынтӕккӕ архайӕм ирон версияйыл. Монтаж кӕны Плиты Инал, нӕ режиссер у Годжызаты Нелли, ӕмӕ озвучкӕтӕ кӕнынц нӕ студенттӕ, не взаг курдиатджын студенттӕ актерское мастерствойы факультетӕй. Аргъӕутты чиныг мыхуыры рацӕудзӕн нӕ республикӕйы информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты ӕххуысӕй. Тедеты Роза Коцты Аида информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕсӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфхъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфхъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфхъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 8 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфхъӕрмад бонӕй ӕртӕ ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфхъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 7 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.